Sebagaimana pengantar inoe le, ka inoe le that ka uli-uli. Zikir-zikir. Nah, dan ureueng leubeh-leubeh nyoe dapat majlis zikir, gota galak ya. Leubeh-leubeh ureueng nyoe. Tapi syarat jih jak deungon bak teubuka. Bak na moto nyang bak teubuka nyang duduek ramé-ramé geumawa droe nyan, nyan beutôi lah. Peue nyoe bukon? Ureueng agam han kok jak dulu. Karena ureueng agam buet ilée kon bak malam. Bak jaroe ih, banyak tiga. Makanya, barang leubeh-leubeh bak si Mubtadin, dia berusaha di urusan diri, meuapa ureueng. Tapi ureueng inong tu. Ureueng agam daripada ureueng nyang di tengah ruang, tapi ureueng api, bukan. Pakon karena api kamu nyang dia ureueng inong. Di kamu nan, pakon dia hadir ureueng inong tu, ureueng inong, pakon pani ureueng agam dalam kabeh awak muda. Dan nyang mati di Jawa ni hawa. Ureueng inong gét mun di bawah. Bahkan karena ureueng hira ni mati, ureueng inong toh hira ni kan. Tapi itu lah. Ureueng nyak bak wiri inong, bahkan baru tuan, nyang wiri, nyang tahlilan, nyang biasa dulu, nyang wiri. Hana bijak ureueng tinggai seumayang. Bak kamoe na. Ha, mungkin nyoe jeuet persoalan dunia. Inoe dah bilang-bilang. Selama gobnyan ka peuduek Islam, nyoe wajéb seumayang. Wati wajéb seumayang, wati wajéb lé. Meunyoe tapeubuet leubeh pahala, tatinggai leubeh dosa. Ureueng na nyang wajéb seumayang, na nyang hana wajéb. Tapi nyang punya deh. Nyang wajéb seumayang, Islam, balek, makai, suci, beda tahu juga. Makanya meunyoe di ureueng tuha hana wajéb seumayang nyan. Perlu pengapan dalam ureueng tuha, baik tu. Baik. Aneuk miet hana wajéb seumayang. Ureueng nyang kuto hana wajéb seumayang. Ya. Ureueng daripada kaum Hawa ibu-ibu nyang ka geuanggap ureueng nyan ka hodor seumayang, hana wajéb seumayang. Makanya, gata that bak tanyoe neugri na polisi inong. Watèe uroe Jumat. Supaya watèe uroe Jumat, ureueng Jumat, uroe Jumat, ureueng inong hana wajéb seumayang, bèk hana seumayang Jumat, seumayang Jumat ureueng hana wajéb, ya lawan ureueng agam nyang suci. Nah, lagèe nyan di toh nyang gubernur nyoe dah buka. Hai, benda dalam ureueng inong, benda polisi inong, lom leubeh-leubeh polisi inong, ureueng inong dari ureueng nyang beuet, supaya macam jaga ureueng agam nyang seumayang watèe Jumat. Karena ureueng pada waktu dia, itu ureueng nyoe bak kali nyoe na dari ureueng inong, dari aneuk murid lôn nyoe di rumah polisi. Apa? Mai jaga ureueng Jumat, karena ureueng Jumat kau jak berjaga ya, nah. Oh, na jodoh, hana pi. Kau nyang tinggai, hana pi, bebas di ureueng agam tinggai dengan, dak salah hana pi inong. Makanya nyoe kewajiban nyang kalau tuan. Oleh Pak Kapolda, mesti kita aneuk santriwati untuk jalan ke polisi. Nah, kalau hana rekomendasi nyang boleh. Pakai surat dulu, insya Allah. Supaya manjadi keubeuji uroe Jumat, karena ureueng inong hana wajéb seumayang. Ka. Jadi na nyang wajéb seumayang, na nyang hana, bagi dua. Nyang wajéb seumayang nyoe na nyang wajéb seumayang, na nyang hana. Ya. Bagi dua. Pertama, bagi dua, na nyang wajéb seumayang, na nyang hana. Keudua nyang hana ilèe. Nyang pungo meukleh. Aneuk miet meukleh. Nyang kudo-kudo meukleh. Dan kemudian nyang wajéb seumayang. Nyang wajéb seumayang, ureueng agam, warah, nyang saboh agam, warah, ya. Nyan dibagi dua, na nyang na seumayang, na nyang hana. Nyang na seumayang, batèe ka batèe, bisa seumayang. Batèe hana batèe, ya harkat. Na nyang hana, teungoh-teungoh seumayang, hana seumayang. Jadi, na nyang seumayang, na nyang hana seumayang. Ka hana wajéb. Ureueng wajéb seumayang, na nyang seumayang, na hana seumayang. Ini kalau dah peuduek ilèe nyang na seumayang, tinggai nyang hana seumayang. Nyang hana seumayang bagi dua. Na nyang hana seumayang, dua. Atau buka dulu. Terakhir nak umi buka dulu, dulu apa ni? Maka buka dulu. Apa nama buka dulu? Nyan hana seumayang karena disengaja hana seumayang tinggai. Na wajéb apa? Wajéb lom, tapi nyan pun disengaja buka dulu. Dia memang pada seumayang. Nyan maksud ureueng tinggai seumayang, tagan kata dua. Na wajéb apa barang wajéb ulôn seumayang, ulôn ureueng Islam, ulôn sunat ulôn. Ya, dan wajéb seumayang, hai dari rumah tangga ulôn. Ya, dari orang haji, orang haji benarnya. Nyang kerja di gana, nyang penting nyang tu seumayang cuma warga kan. Orang haji ngon orang Islam. Nyan beutôi bajèe beudôh, tidak ada. Bèk-bèk nyoe kana haji ngon buet pakai jubah, wajib nyang nyan pakai jubah. Kupiah lom, kupiah lom. Nah, berkat-berkat nyan hana seumayang, nyan ureueng hana seumayang dalam keadaan geuhnyan kaslan geuneupeue. Dan keuneuk na wajéb na. Nyan ureueng nyan geukheun mukmin asi. Ureueng iman nyang maksi, ureueng iman nyang meulanggar keuteuntuan Allah. Nyang keudua, ureueng nyang tinggai seumayang, nyang keuneuk. Kadang nyang baru bapa, hana seumayang, hana wajéb baru seumayang. Nyang seumayang keuneuk huköm dong. Nyang lagèe droe nyang keuneuk, kamoe hana. Ibarat kamoe ka ék makam, makam hana lé wajéb. Karena kamoe ka leubeh bak aulia martabat 13, ka leubeh 17 martabat. Hana seumayang, hana wajéb seumayang, seumayang teutap sah. Nyan nyang ingkar wajéb seumayang bak nyan, sedangkan acara seumayang nyan kontan kafé, Ibu Bapak Tuan. Nyoe kontan kafé, maka turunan dari nyang kafé keuring nyoe hana jok zakat até meutok nyan bahasa laén. Nyoe ka tukang lôn hana wajéb seumayang karena lôn ureueng nyan dalam dapih lôn hana wajéb seumayang. Geuingkar wajéb keudéh nyan, sedangkan nyan na syarat nyoe rukun ureueng kafé, jeuet kafé. Dan geupoh ureueng nyan tindakan geupoh dan gobnyan hana geuseumiet dalam peukuburan Islam. Tapi meunyoe nyang geutinggai seumayang ka na uroe, geukala teungoh umrah, atawa watèe geujak umrah geukala lam binéh Ka'bah, nyan kheun ureueng maksiet mukmin asi. Kome ureueng mukmin asi, gobnyan mantong predikat beriman, tapi maksiet.